kaupapa me te karakia. E tō mātou Matua i te Rangi, kia tapu tau iwi, kia tae mai tō rangatiratanga, kia meatia tau urupa i ai ki runga ki te whenua, kia rite anō ki tō te rangi, homai ki a mātou mai anei me tahu mō mātou mō tēnei rā. Rua mātou hara, me mātou hoki e ruru nei o te hunga e hara ana ki a mātou, e hoki mātou e kawe ake whakawaia, engari whakaorangia mātou i te kino, nau hoki te rangatiratanga, te kaha, me te koroua, ake, ake, ake. Amine. Tēnā koe te Pīhopa e Kuki kua wātea ko tātou para te huarahi mō mātou te tau a moana kia eke atu. What you know, might just seem like you're here today to do a few waiata, but actually the picture is bigger than that. It's actually to fight for our Māori whānau here in Te Aukāpua, plus our rangatahi from TGS who are the BCB LBGT group, the Rainbow Youth, the rangatahi here, because they need a voice and so do our Māori rangatahi as well and our people here in Te Aukāpua. So by doing this today, we're going to have a few photographers here from the Flagstaff and Importers Association, the local council, and that's the bigger picture because we need funding for space to have all these events, not just random once a year because government said it was Matariki. And so to do that, we need lots of people who are involved in this community. And who's the biggest community? The Navy. We never see the Navy people, so today it's going to be awesome for our community to see Navy whānau here that are here in Devonport. So for them, we need to fight in silent fight and in an aloha way by doing this. Alright, fine. Better? Dogs, dogs, Tangaroa te tītī, Tangaroa te tātā, e te iwi whakarongo mai i ngā reo o ngā heramana o te taua a Tangaroa te whakaeke atu nei ki runga ki a koutou mā. Hello, welcome. We are the Navy coming on to you guys with our wonderful culture that we like to present to you guys today upon the celebrations of Matariki, Ngā Mata o Te Ariki a Tāwhirimātea, the Lost Eyes of Tāwhi. Ko te waiata e whai ake nei he hīmene, e whakamiha ana, e whakahōnore ana ki tō tātou nei Atua, ki tō Atua, ki ngā atua rānei o tua te aho. Nā reira e te iwi, whakarongo mai! Te Atua, a hei o tona waewa ka moemiti atu ki a koe. Ia tukua mai e to aroha me to māramatanga. Kia tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia uru to māramatanga ki roto i ahau nei. E Atua, anei o tono mai whakamoemiti atu ki a koe. Kia tukua mai e to aroha me to māramatanga. Kia tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia uru to māramatanga ki roto i a koe. Aue, te Atua, aue. Ka te wā i runga o te rā, ko ngā tāngata whakariri, kua mau ki te tau. Ka tū whakatohitia ake tō tūmata tō reoahi. Oh! Tū ki tū ki. Paneke, paneke. He tū ki tū. Paneke, paneke. Mai te toki haumi e hui e. Tae ki e. Kia ora e te iwi, ko te waiata e whai ake nei, he waiata whakamiha, he waiata whakamānawa. I whawhai i te whawhai pai, i te whawhai roa, i te whawhai kāre i māmā mō tātou nei te hīkoi nei i ngā ao e haere ake nei. So the next song that we're going to sing is a little bit of a medley um, for our soldiers and our sailors who served before us, um, showing our gratitude to them and basically talking about how they paved the way for us, um, for our future. Yeah, sorry, I'm going to speak Māori in English, so we're just going to proceed to it, eh? So, come on! He poi ka whiu, he poi ka rere, wahine mā, whakatautī mai ngā poi kia roto ai te. Anei rā te wā mō ngā taha te tau tīwai nei ki mua ake e whakaatu atu i te haka o tō tātou nei kāinga ki reira ki te taua moana o Aotearoa. Ten tuku! Wā te taua Tangaroa! For today, never know my name and aroha. Engari, ko te wā te whakaneke, e kōrero ana mō Matariki, me ōna whetū katoa, e piataata mai rā i te rangi. E kōrero ana mō ngā mata e whatia mai i ngā karu o Tāwhirimātea, i tukuna atu ki te au o Ranginui, kei reira a Matariki noho ai. Ka kōrero mō tēnei wā o te tau, te tau hauāuru, e whakauru nei o te rā nei, nā reira e te uri, whakarongo mai ki a Matariki e piata ana. Kāti rā e te whānau kua tatū mai nei ki te tautoko tēnei kaupapa i raro i te āhuatanga o te Matariki e piatata ana. Ka nui te mihi, ka nui te aroha, ka tuku aku mihi manahau ki a koutou e te whānau o te hapori, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. Kua tae mai ki te tautoko tēnei kaupapa a te Matariki hei roto i te hau kapa. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā hoki koutou. Cheers, Francis. You were beautiful.